ס'איז א מורא'דיגע מעשה געמאכט מיר דערציילט. היינט איז דא אזא נוסח וואס מען שרייבט פאר די נישט נישט פאר קיין שוואכע הערצער. נישט פאר קיין שוואכע הערצער. איך בין יא פון די שוואכע הערצער. איך קען נישט הערן קיין בלוט, איך קען נישט זען קיין בלוט. איך קען נישט קוקן ביי א ברית, איך קען דאס נישט. איך האב געהערט די מעשה האט מיך מורא'דיג צושוידערט. פארציילט א אינגערמאן פארציילט מיר אזוי. א אינגערמאן פארציילט מיר ער האט באקומען א טעלעפאן call פאר צוויי וואכן צוריק, צוויי דריי וואכן צוריק, פון א איד אין ארץ ישראל. און דער איד call ט אים אן, אינגערמאן פון קרית יואל, האט באקומען א טעלעפאן פון א איד אין ארץ ישראל, איד call ט אים אן, אז איך וויל דיך בעטן א טובה, איך הער ר' שמואל בנימין קרויס, א גרויסער צדיק פון לאנדאן, א פועל ישועות, א הייליגער איד, רבי קרויס פון לאנדאן איז א, אידן זענען זיך מזכיר ביי אים, א בעל יסורים, ער האט שוין געהאט אפאר strokes און ער דינט דעם אייבערשטן, פאר דעם אליינס דארף מען אנקוקן אזא איד, א איד מיט strokes, ער גייט אן דאווענען מיט לערנען, מעביר סדרה זיין מיט יסורים, און ער איז יעצט אין מאנרא די פאר וואכן זומער, ער קומט הערן געלט פאר זיין כולל, קומט פאר therapy ביי דאקטוירים פארשידענס. זאגט מיר א אינגערמאן אז ער האט באקומען א טעלעפאן call פון איינעם אין ארץ ישראל אז זיין אייניקל האט געהאט א ברית, מיין איידעם האט געמאכט א ברית פאריגע וואך זאגט די אינגערמאן, און לא עלינו ולא עליכם, די מוהל האט פארשניטן, לא עלינו, רחמנא לצלן, און מען איז טאקע אריין אין שפיטאל און מען האט געמאכט א major operation, גרויסע דאקטוירים, די גרעסטע דאקטאר וואס קען, און אבער מען האפט אויף גרויס סייעתא דשמיא עס זאל זיך צוריק צוזאמוואקסן אלעס, די אדערן אלעס, אלעס די nerves, אלעס עס זאל זאל בלייבן א געזונטע מענטש און קענען. און האט ער געבעטן, האט ער געבעטן דעם דעם אינגערמאן, אז ביסט אין מאנרא, אפשר גייסטו אריבער צו רבי שמואל קרויס מזכיר זיין, מזכיר זיין, און און טו מיר א טובה, געב מיר איבער וואס ער האט געזאגט, וואס ער האט געווינטשן, זאגט ס'הייבט ס'הייבט שוין אן צו זען, דאקטוירים זאגן ס'הייבט אן צו ווערן בעסער, זאכן הייבן אן צו גיין אין די גוטע direction, אבער דארף נאך גרויס סייעתא דשמיא. און דער אינגערמאן האט געטרייט צוצוקומען, ס'איז געווען שווער צוצוקומען, ווייל ער איז שוואך, רבי שמואל קרויס איז נישט קיין געזונטער מענטש, און ער האט נישט כח אויפצונעמען אזויפיל מענטשן, מ'האט געמאכט א סיסטעם אז מ'קען נישט צוקומען געהעריג, און. און נאר ווען ס'קומט אריין גוט צו געוויסע שעות און מ'קען נישט אלץ קומען, ער געזעצט נישט די פשוט, ער זאגט מ'קען לאזן א, מ'האט אים געזאגט איינער פון די גבאים מ'קען לאזן א message מזכיר זיין מ'וועט דיך צוריק call ן, און דער אינגערמאן האט נישט געהאט קיין הארץ צוריק צו call ן יענעם זאגן אז מ'לאזט מיך נישט אריין כ'קען נישט כ'קען נישט צוקומען ווייל יענער איז אזוי אזא טראגעדיע, געווען אבער זייער צובראכן, באקומען אזא phone call פון א מענטש אזא מעשה, ער זאגט ס'איז געווען א מוהל מומחה זאגט א געהעריגע מוהל, ער האט שוין צוואנציג יאר א מוהל א גרויסע מוהל אבער ס'איז געשען אזא, דער אינגערמאן איז געווארן זייער צובראכן. און האט אנגעהויבן מורא'דיג צו וויינען פארן אייבערשטן, עפעס האט ער אנגעהויבן מורא'דיג צו וויינען פארן אייבערשטן, רבונו של עולם איך קען נישט צוקומען צו א צדיק, איך בין מסכן, אבער איך בין דאך פשוט א איד, על פי וועלכע סדר קען איך, רבונו של עולם, האב רחמנות אויף דעם קינד, ער האט געזאגט די נאמען, דוב אלטער ברוך השם, בן אביסל, ער האט געזאגט די נאמען פון דעם קינד, און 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 רבונו של עולם איך בין נישט קיין צדיק, איך קען נישט צוקומען צו קיין צדיק, אבער דו ביסט דאך יא א צדיק רבונו של עולם, איך קום דיך בעט איך, האט זייער געוויינט, רבונו של עולם איך האב רחמנות, איך בין א פשוט'ער מענטש, איך בעט דיך דאס קינד זאל זיך פארהיילן, און קענען אויפוואקסן געזונט און האבן דורות געהעריג, האט זייער געוויינט, ער האט געפילט נאכן דאווענען, ער האט געפילט ווי אזא תפילה פועל'ט, איך בין טאקע א פשוט'ער מענטש, די תפילה האט געפועל'ט, ער האט זייער א שטארקע feeling געהאט, אמאל א מענטש וויינט זיך אמת, ער האט זייער געוויינט, ער זאגט מיר איך האב שוין יארן נישט אזוי געוויינט זאגט מיר דער אינגערמאן, אגב איך האק אריין, ס'איז געווען אמאל איינער פון די ליטווישע גדולים, איך מיין רבי חאצקל לעווינשטיין מיין איך, געווען אמאל ביי קבר רחל, און ער געהערט פון די אנדערע פון די פרוי אז א פרוי וויינט ביטערע בכיות, מאמע רחל דו האסט אליינס געפילט די pain פון נישט האבן קינדער, דו פארשטייסט דאך מיין pain, איך האב נישט קיין קינדער אזויפיל יארן, העלף מיר, געוויינט, געוויינט, האט רבי חאצקל לעווינשטיין געבעטן מען זאל גיין צו די פרוי נעמען איר number, ער וויל קומען next יאר צום ברית. האט מען געפרעגט וויאזוי ווייסטו, ער האט גענומען די number, next יאר איז ער געווען ווען מען האט אים גערופן צום ברית. אזוי איז רוח הקודש, נישט קיין רוח הקודש, א פרוי וויינט אזאנע אמת'דיגע טרערן, כ'האב געוואוסט ס'איז נישט מעגליך אז ס'זאל נישט, אז ס'זאל נישט. דער אינגערמאן זאגט מיר ער האט געהאט די זעלבע feeling, ער האט אזוי געוויינט plain, ער קען נישט אפילו יענע מענטש, ער האט יענער געהאט זיין number ווייל ער האט אמאל געבעטן א טובה, ער איז נישט related צו די family, אבער ס'האט אים דורכגענומען די טראגעדיע, און ער האט אזוי געוויינט, רבונו של עולם, אבער ער האט געפילט ער האט געפועלט, ס'איז זיכער דא גוטע נייעס, אבער ער האט נישט געוואלט צוריק call ן, נישט געוואלט, פאריגע וואך פרייטאג, שוין געווען צוויי וואכן שפעטער, ער האט זיך נישט געקענט איינהאלטן, ער האט געפילט איך וויל call ן, ס'איז זיכער דא גוטע נייעס, ער call ט אן דעם אינגערמאן קיין ארץ ישראל, וואס איז געווארן מיט דיין אייניקל? זאגט ער, ביסט געווען ביים שמואל יאמר קלויטער? ניין, כ'בין נאכנישט נישט געווען, זאגט דער אינגערמאן, אבער כ'האב אליינס מורא'דיג מתפלל געווען, מורא'דיג געוויינט צום אייבערשטן, און מורא'דיג, כ'האב געפילט ווי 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 ס'איז זיכער דא א ישועה, זאגט ער, קענסט דיך נישט פארשטעלן וואס הייסט א ישועה, דאקטוירים האבן געזאגט, דאקטוירים זאגן, זאגט ער נעכטן, ס'איז געווען פאריגע וואך דאנערשטאג, זאגט ער, נעכטן איז געקומען ר' שלמה געלבער, דער גרעסטער מוהל אין ארץ ישראל, מ'רופט אים צו די שווערסטע ברית'ן, complicated זאכן, ער איז א מוהל מומחה, ער האט געזען דאס קינד, ער האט געזאגט, ס'דערקענט זיך נישט בכלל אז דא אמאל דא געווען א damage, איינער וואס ווייסט נישט קען נישט חלומ'ן אז דא איז אמאל געווען, ס'איז פארהיילט אינגאנצן אזוי ווי. און ער זאגט מיר דער דאקטער איז געקומען, א גרויסער דאקטער, ער קוקט דאס קינד, האט זיך גענומען שרייען, א פרייער דאקטער, שריגן זה נס מאלוקים, ס'איז miracle, א פרייער מענטש, יעצט זע איך דא באשעפער די וועלט, זה נס מאלוקים, געשריגן קולות, זה נס מאלוקים, דא א נס פון באשעפער. עס קומט אונז די הייליגע טעג, אונז ווייסט מיר אליינס נישט די power פון תפילה, אונז ווייסט מיר אליינס נישט די power פון תפילה, א מענטש בעט דעם אייבערשטן, דער רבונו של עולם, פשוט קען מאכן ניסים, מיט א פשוט'ע איד מיט זיינע תפילות, מיט אפאר אמת'דיגע טרערן קען מען מאכן ניסים ממש, דער אייבערשטער זאל צוהערן אונזערע תפילות, אלע אידן זאלן האבן כתיבה וחתימה טובה.